Ngasisu mahosagumna mayamgidamakta nungairaba hungawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpi Kajal Khundrakpam. Wari asigi mamingna Mapok Langon. Thaina ngalingai matamda laibak kaya ama magi watanaba hotnaduna nungaina ingna chikna panarami. Laibak kayagi manung asida tolengi laibak asisu amani. Tolen mabuk marat tappa minungsi laibak ningthau amani. Mahaki maharani asisu aduki matik mabuk farami. Minungsisu yamna chaurami. Mahaki machanupa amma leirami. Machanupa asigi mamingna nganba kaurami. Nganba yamna nungsiba amadi thauna phaba macha oirami. Mapa ningthausu nganbabu salan amadi maraibaku nungsibagi magun kaya ama machanupabu takpi tambirami. Asumna nganbado nongmagi pakhang pharaklami. Nganbahoigi laibak asida khungang kaya ama leirami. Khungang sing asigi manungda yamna ingna chikna leiba piktak tauna yamna nungsiba khungang ama leirami. Khungang asida laija kaubi nupi macha amasu leirami. Laija mapanauna kainakibana mama lukrabina wana yoktuna leijabani. Nongmagi afangba thabak suduna mamana laijabu thaklami. Laijasu laisabi macha pharaktuna mamagi mateng panglami. Laija masak matau changkhonbi masak yamna nungsibi thaugalon khangbi amadi minungsi laibi nupi macha ama oirami. Laijabu makhoigi khungangi mipum khudingna yamna nungsibirami. Amadi laijagi masak matau phajaba asida mi kharadi laijabu macha mamau oina lausininglami. Adubu laijadi asigumba kayasida karisu khanjalude magi tawpham thokpa thabak ado tawraduna leirami. Asumna matam khara hokraba tungda laibak kayagi ningthau kaya nungsinaraktabadagi lansingnaba hawraklami. Nganbagi mapa tolendi langi wakhal leijadaba ingna chikna santi oina leijaba pamjaba ningthau amani. Adubu mabuk phatraba yumthangnaba laibaki ningthau kayana tolengi laibak asi yamna pamnarami. Maramdi tolengi laibaksi laihau leiba mahai marong chumna panba amadi mahausagi pothok marang kaina leibana laibak kayagi ningthausingna mitafam oirami. Asumna nganba amadi laija pakhang laisa mapung pharaklami. Nongma nganba asi manai kayaga loinana umangda sadanba laklami. Matam asida phatraba hingsabi nupi amana onba phajaraba saji amakhak nganbagi mamangda chen chongduna sanarami. Saji asi ubada nganbadi saji asibu pamladuna saji asibu phanaba manai kayada yathang taurami. Hingsabi asina khalami madudi magi mapunsise hingbagi matam loiraklabanina ma chumna naraga icham chamna siba pamlamde. Mana leiriba laibak asigi Rajkumar nganba asi magi soifadraba sap ama tauramduna sirabasu sige khanjarami. Aduna matam kuina wakhal ase khanduna nganbana umang asida sadanba lakpa wana ngairaklibini. Aduna nganba ngasidi khanghauda sadanba lakpasida hingsabi asi harauraduna saji olaga nganbagi mangda sanage. Aduga nganbana mabu tena kaptuna siramdai aduda nganbada sap ama tauramge khalladuna leirami. Aduna nganbagi mamangda chen chongduna sanarami. Hingsabi adusu nganbana mabu phanaba tauribado loina khangi. Adubu khangsinnadaba saraduna hingsabido leirami. Asumna nganbana manai kayaga loinana hingsabina onba sajido talaklami. Hingsabisu magi mahai sijinnaduna nganbana talaklibado phangdanaba hotnarami. Nganba sawraduna magi tien aduna saji aduda tamna kaplaklami. Adubu saji ado thaiduna chelami. Nganbasu saji adubu tana duna
ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯇꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯖꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯥꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯟꯊꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ khara yolibadu ubada laizabu magi thamoinungda nungsiba poklami laizagi manakta laktuna nganbana hanglami ichal nangi uhai wahai ase lupa kayano ai loinamak leijarage hairami asumna hairakpasida laijasu nonthaduna leirambado kanano khanduna yenkhalakpada Rajkumar nganba oirambaduda nolukna hairaklami Machaibumo yani laubiyu asi haiduna mana yoliba uhai wahai singdo Machaibungo Rajkumarda loina pirami Rajkumar nganbadi laijabu magi oige khalladuna wakhal nungaina magi konungda amuk hanki asumna Rajkumar nganba nungtigi kaithelda laktuna laijagi yoliba pot pumnamak laurami asumna nungtigi tawbasida laijado Rajkumar nganbabu magi thamoida nungsiba poklami nganbana laija khoigi awat apakaya tawbirami asumna laija amadi nganba matamgi matung inna yamna nungsinaraklami nganbasu laijabu nungsibanina mabu luhonglasi haina hairami wa asi tabada laijasu nganbabu nungsibanina luhongba haibado yaraklami asumna makhoi ani luhonglasi haiduna nganbagi mapaning thauda laijabu haiba chatpinaba hairami mapaning thausu laijabu mamau oinaba haiduna haiba chatlami laijagi mama lukhrabi-duna ining thauda khurumduna ining thau aikhoigidi laibak phabani hairaduna harauna luhongba ado yaraklami asumna luhongbagi numit lepnarami nganba amadi laijasu makhoi anigi luhongamdaigi nganbana laijagi apamba pot khara firol khara yenglusi haiduna laija makhoi ani kaithelda laklami asumna lakpasida numit ase laibak thiba haibaduni kaithel aduda kadaidagino khanghaudana mai kaya chaklami mai adu ubada laija yamna pakhatladuna nganba makhoi ani kaitheldudagi chenthoknaba hotnarami adubu makhoi anigi akoibada maina korokoina chakhalaklami makhoi ani chenpham leiramde aduga kaithel aduda leiramba mi singsu magi thokpa chenakhirami
Matam asida laija amadi nganba makhoi ani makhut painaduna kapminarami aduga nganbana hairami makhoi ani mathang mapokta amuk thengnasi hainarami laija su yamna kapjarami matang sida laija amadi nganba makhoi ani maina chaktuna mathwai thakirami atei atopa micham mayam amasu sokpa siba yaunarami asumna hingsabi sapna nganba amadi laija luhonglamdaida punna maina chaktuna siminaki ningthau tolen machanupa nganba amadi laija punna kaithelda maina chaktuna sikhre haiba pawasi tabada ningthau tolen mathwai yamna nungairamde asumna matamsu asum haukhre laibak asigi pawase yumthang nariba laibak singna tabadagi landanaba sem sarami machanupa nganba leitrabanina mapa ningthausu karisu tauba ngamdre magi wakhal thauna pumnamak mangkhre manai singsu ningthaugi thauna yaudrabada makhoisu thauna hantharami aduga laibak asisu atopa laibaki ningthausingna landaduna khuntak lansi bahaibado oirami lana sida ningthau amana ngamduna tolengi laibak ase mana palami ningthau asisu kuina panba ngamlamde masu matam khara palamlaga adumak atopa ningthauna landarakuna sikirami asumna laibak mathang palaktuna aroibadadi kanamatana panba ngamnadre ningthau khudingmak mathung maram khangdaba laina layong kayana naduna loina sinarami haujikti tolengi laibak ase kanamata pandre loina sikre asumna matam khara haukhre laibak amada ngamba kauba ningthau ama palami mahak matam kuina macha amata poklamde maram asina ningthau asina magi sadanauda mutladra haiduna mathwai yamna wajarami adubu nongmadi lainingba ahal ama ikhang khangaudana ngambana paliba laibak asida laktuna sauraba khongnang pambi amagi makhomda hamduna dhyan taurami lainingba ahal asisu yamna pharami mipum khudingmak mangonda loina lai khurumba laklami aduga magi ngamjaba kayasu katnarami asumna nongmadi ningthau ngambadu magi manai kayaga loinana lainingba ahal adugi manakta laklami aduga lainingba ahal aduda hairami ipa lainingba ai khurumjari lainingbadu mamit pangthoklaklami aduga hairami iningthau lakpirami iningthaubu kari awaba nungaitaba leibage karigino awaba sakpham oiribadi asi haina hangbada ningthau ngamba magi ngasi phawbada macha amata pokte magi charon surol mutladra pakhatle haina ningthauna hairami wa asitabada lainingba hal asina ningthau ngambada yengladuna hairaklami karisu waganu iningthau nangi nachanupa ama ikuidana poklagani nupa macha asi mamang mapoktasu ma Rajkumar oina poklami adubu mahaki maraibak thibadagi hingsabi amagi sapna magi nungsijabi nupi aduga luhomnaba waloinarabada makhoi animak maina chaktuna siminakibani aduna mahak handaki mapok asida soidana magi nungsiba ado mapung phagadawribani aduna mahak mapuk amada nangi nacha oina poklagani hairami lainingba haladuna nupa macha asi mamang mapoktasu matik mathauna yamna lei maraibakku nungsi handak mapoktasu hanagumna maraibakku nungsiba thauna phaba ama oigani magi maming nganba kaubiyu hairami mamangi mapoktasu nganba kaujabani handaksu magi hanagi mamingdo adumak kaubiyu hairami lainingba halasina asum hairakpada ningthau ngambado yamna harawrami madi lainingba hal adubu khurumduna magi angamba khara katlamduna hankre asumna ningthau ngambado harawna mayumda laktuna magi maharanida wafam ase tamlami wa asitabada maharani su yamna harawrami matam khara haukraba tungda maharani asi ikhang khanghaudana mirolaklami aduga machanupa ama poklami lainingba haladuna haibagi matung inna nganba kaurami nganba magi mamang mapokumna yamna nungsiba
Thawna phaba maraibaku nungsiba angang ama oina hauраklami. Magi asigumba matawsida mapa ningthau amadi mama maharani anisu yamna harauduna machabu laibaki thauram thauda kaya takpi tambirami. Asumna matam khara haukraba matung laibak amadasu ningthau ama leirami. Ningthau asigi mamingna Poirei kaurami. Poireigi machanupa ama hana leirami. Adubu mahak machanupi amadi pamlami. Mapuna thaujanbiduna Poireisu machanupi ama poklami. Hairiba machanupi asi Laijani. Laijagi anauba mapok ama ningthau Poireigi machanupi oina poklami. Machanupi ama phangjabada ningthau Poirei yamna haraurami. Laijasu masak matau yamna phajabi nupi macha ama oirami. Asumna Laija laisabi pharaklami. Mabu uruba ningthau macha kayadi Laijagi phajaba masakpu ubada ngauraduna mapa ningthau tharaktuna haijahalami. Ningthau Poirei magi machanupi Laijagi masak matau maraibaku nungsibasina mapa ningthauna machanupi Laijabu yamna luna tawbirami. Asumna nganbasu pakhang pharaduna sagi langi mahai masing pumnamak mapa ningthauna oja ama thamduna tamhalami. Nganbasu mabukning changna mahai tamlami. Laibak miyamna nganbabu yamna nungsirami. Asumna nongma nganbagi mapa ningthau ngamba ase umangda sadanba chatlami. Matamsida mana asum sa talingaida magi pambomda mahu yamna kanba tin amana chiklami. Tinna sigi mahu aduna ningthau ngambasu mamit uraklamdi. Ningthau ngamba magi manai singbu kauduna magi mamit udaba aduda samhalami. Ningthau ngamba sa tanba ngamdabadagi mayum konungda amuk halaklami. Mapa ningthaugi oirakliba fibam asi ubada nganba yamna nungaijaramde. Konunggi maiba kaya kauduna mapagi layong ase yenghalami. Maiba singna hairami ibungo nganba iningthau ase mahu mayai yamna kanba tinna mana chikre. Tinna sina chikpamidudi laina layong khangdana matam khara naramaga hekta sikhi. Nganbana ipu maiba ado tinna sigi mahu asi hatpa ngamba hidak pambi amata laitabra haiduna hanglami. Maduda maibana hidak amakhakti lay. Hidak ase yamna tangna phangi. Aikhoigi laibak asidagi khara lapna chatlaba matung Poirei kauba ningthau amana panba laibak ama laibani. Magi konungi laikolda hairiba hidak asi hawi haiduna hairami. Nganbana hidak adugi masak machu mawong haibiyu hairami. Maibadunasu hidak adugi masak mawong machu loina hairaktuna nganbada hidak ado laurunaba aduga mapa ningthaugi thawai kannanaba hairami. Nganbasu hidak ado laurunaba sem sarami amadi magi manai singda magi lamsang chatpada chana thaknaba kaya yomhallami aduga no nganba ngairami. No ngaladuna nganba magi khongchatto chatnaba thoraklami. Nganba matomda umang kaya phauduna asum laklami. Mamai thangda ningthau Poireina paliba laibak ado yoraklami. Masak lotuna asum lakpana laibak asigi kaithel ado yorami. Kaithel asida Laijasu magi apamba pot khara khalladuna leirami. Nganbana Laijabu ahanba oina urami. Nganbagi thamoida Laijase ubada mamang mapokta makhoi ani nungsinnakiba luhongbagi waloinaraga kaithel amada mai chaktuna siminakibado ningsinglubada nganba mamittagi mapi taraklami. Laijadi nganbana mabu yengduna kaptuna lairibado udabanina magi tawpham thokpa pot chai khanduna laithoi. Asumna pot khara lairaduna Laija mamanabisinga konung dahanthi. Nganbasu magi mamang mapoki nungsibiduni khangladuna matung inaraklami. Asum lakpana Laijado konung yoraduna konungda changkhirami. Nganbasu Laijase Rajkumari ni khangbadagidi mabukningda khalami. O Laija, nangdi handak mapok asimadi laibak phabi oirido. Phari, nahan muki mapoki nangi awaba
Namana chakhak leijaba punsido aina kayada nungsikibani adubu nangdi handaki mapoktadi ningthaugi machanupi oina nungaina leibasi ubada yamna nungsi nangdi nungaina adum layuko mamang mapoktasu yamna wajaraklabani khalami asumna nganba khaladuna numidang aduma leirami no ngaladuna nganbasu magi Rajkumargi fizoldo setladuna konung tamna changlaklami konungda leiramliba miyamna nganbabu ubada yamna phajai kari lamgi Rajkumarno haina hangnarami matamsida laijado magi kada leirambado magi manai nupi amana changlaktuna machaibema mapanda masak matau phajaraba Rajkumar ama lakhawi machaibemana liba warida machaibemagi manglanda hek hek ui haiba Rajkumar adugi masak mawongsu mali amukta yengbiru lao haiduna kaurami laijasu masada chingnaba kayaduna magi nungsiba manglangi Rajkumar dura khanduna masu sienthoraktuna yenglami nganbabu ahanba uba maktada laijagi thamoidasu mamangi mapoki makhoi anigi thaudoksingo ningsinglami amadi nganbabu magi mamangi mapoki nungsiba aduni khanbada yamna haraujarami nganbasu ningthau poireida khurumduna hairami iningthau ai leibak amagi Rajkumarni aigi ipado ngamba kawi ipado sadanba chatpada mahu puba tin amana chikpadagi laina layong khangdana naduna leire aduna amaibasingna haibada iningthaugi mafamsida hidak pambi ado hawi haibirakpadagi hidak pambi adu khara pibiyu haiba lakcharibani hairami nganbagi thaugalona si ubada ningthau poirei mathamoi peladuna yamna haraurami aduga mana pamliba hidak pambi adubu machanupi laijada nabunga hekminaruro hairaklami laijana nganbabu lambi chingduna makhoigi konungi leikol adu tamna lakminarami aduga makhoi anigi haukraba mamang mapuki thaudoksindugi wari saraduna lakminarami asumna makhoi ani nungsi wari kaya saraduna handak mapokti nungsi panthung yauminasi hainaduna lakminarami leikol yauraduna laijana hidak pambi khara phukladuna nganbada pirami aduga hairaklami ibung nganba masigi hidak asina ipa ningthau ngamba ado anaba phaba oibiro hairami nganbasu laijabu nungsina yengduna hairami hoi naba pharage aduga ipa ningthaubu nakhoigi sida nangbu haiba tharake asi hairamlaga nganbado ningthau poireida chacharage iningthau hairamlaga magi sagol yangna thauduna chatkhirami nganba asum lakpana leibak kaya lalaktuna magi leibak yaurakli aduga konungda prap prap changduna mapa ningthaugi manakta hana changlami aduga mana purakpa hidak pambido maiba amada piduna hidak semhalami aduga mapa ningthauda pithakpada ningthaudo khara khara pharaktuna mamit khara uraklami asumna hapta ama pithaklaba matungda pungpha pharakle mapa ningthauna pharakpadu ubada nganbana mapada hairami ipai bungo aina pamjabi nupi phangle ipana chatuna amukta haina biruso asumna haibada mapana kanano kanagi machano haiduna hanglami maduda nganbana ningthau poiregi machanupi laijani hairami mapasu machana pamba nupini khanduna nganbana hairibado yarami asumna nganbagi mapa ngamba poiregi leibakta laktuna machanupi laijabu mamau oijarage hairami laijagi mapasu nganbabu hanadagi pamba oibana yaraklami maduda luhongbagi wa lepnaduna halaklami nganba amadi laija matamgi matung ina luhongle aduga nganbagi machanupa ama poklami machabu laija amadi nganbana afaba pautak thaugalon maraiba kunungsiba haiba mayamse tambiduna yamna harauna panminathi asumna matam khara palaba matung nganba asina magi wakhalda mama mapokta mana leithidaba mapa tolena palamba laibakto ningsinglaklami madugi laibaktuda amuk hanna ma ningthau oiduna panba pambadagi laibak adu tamna nganba chatlami asumna chatpada nganbagi mamagi mapoki laibak ado yawaklami
Laibak asidi khuntaklan siduna leiramle. Mi amata leiramdre. Masi ubada nganba mathwai yamna nungaijaramde. Mamang mapokta makhoigi mapa ningthauna yamna ingna chikna palamba mafam oirambani. Adubu mahakna hisabigi sapna manung matam sadana sikibana mapa ningthausu masagi wakhalda anaba oiduna laiki. Matang asigi khudong chabase lauraduna laibak kayagi ningthauna landarakuna ingna chikna leijaramba laibak ase kangkhong saihanduna khuntaklan siba oihankibani. Maga laijagana chatminakiba harauna leiminakiba kayado loina ningsinglubada nganbagi thamoida kapjarami. Asumna khuntak lan siruraba laibakse nganbana amuk hana lainaba wakhal khalami. Aduga laibak asibu mana amuk ningthau oiduna magi nupi macha mi ataisu puraktuna hanagi matawgumna laibak ama oina pange khanduna mayumda amuk halaklami. Aduga magi nupi laijada makhoigi mamagi mapoki lamda chatlure mi kanamata leihaudre. Aduna ibani ichaga punna leirurasi aduga khunja mayam supuduna chatlasi. Mafam aduda aikoi amuk hanna nauna khunda laitaduna leirurasi haina mahaki nupi laijada hairami. Laijasu mapuroibana hairiba mayamdo masu yaningladuna hoi hairami. Laijasu magi mamang mapoki wari singdo ningsingladuna yamna kapjarami. Mama masada laijaba mama adubu ningsinglubada laija hena kapjarami. Asum tauduna laija amadi nganba machanupa aduga loinana khunja mayam puduna lakminarami. Aduga hanagi matawgumna amuk nungai yaifana pankirami.